Икки дойду спортсменнара анал жаргы ахыр болуқтыра. Сахасынын спортка министерствеветін делегацията Кытай Хайлунзян провинциятыгар қардарыта биргөл әләйін сөбілі хейтігер илі баттахан кәлі. Сыры чарчетінен әлбәқ жағылы тылынна сейлі келер материалға. Тердөмелуен нелэнелэ Харбин Корот Хайлунзян провинциятын кийіне Кытай онна сахайры спорт айгетер биргөл әләйінлері өтеугаскы кобулыгер. Республика спортын салаячылары, тренерлер, спорт объекттерге сырытылар, өле опытынан атастасылы. Универсиада утлана но на азиатской азии курортные дыры доктор был бутербит. Он нам ладно, икден чалта ладно, ко универсиада международная универсиада была на аспида. О, мне мне все доктор курортные дыры была на аспид зал. База внушительная, очень шикарно просто. Это на таких стадионах готовятся олимпийские чемпионы. Қандарытан адылақ, спорт көріңдерігер белгілілігіне тәрігерге түгірік остолтыла бұхарысылар, Росияттан алтта Дальный Восток регионары күттілақ конференцияға қорытулақ кәпсетейлер болдылы. Оғылырына бордан барымын, үкі көріңге Қытайға напастайынна месажетісті үлілік әлекті ақпын. Алдан басатын сөбілілер бәл болды. Тойдырген Сахайры Остол теннеген онна шоғыр тереге сайынларарға Хайлунзан провинцията көңіл тұстуыру онна Хайнар спордың өрі көтағырғы үрақтығылары ұзбордары гитарға сөбілігіге үйлі бақтасылы. Продуктивный үйдіңді көпсетілер бадылар онна бұ Кытай көджек спортқа медицинаға еннеке барбыта тұн көстір. Еннегінен бейі бұ кенерекетті тұн бейгіл әстек бітіне. Бегі спорт бұтығыр күштіғақ, инеке бары түтір бар болады. Сүрін сұғысырық үрді класса спортсменнері білімнәхін Махалай Пасейлскай, Сахачалевиджинеті, Харбин, Якускай.